tsaa hluas uas Nkauj Xwb nyob, kuv txoj kev npau suav hauv kuv lub neej hais tias xav nrhiav ib tug txij nkawm los nrog kuv ua kuv lub neej, rau rau siab ua lub neej ob leeg nyob laus nkoos plaub hau dawb paug. Hnub uas yuav sib ncaim ces tsuas yog uas yog hnub av qua xwb. Txoj no yog txoj kev npau suav xav txog tuav rawv ua plig los mus rau hauv yus lub neej. Me tub me nyuam los ho muaj puv vaj puv tsev raws li siab xav, los ua cas koj yog ib leej txiv tseem muaj lub siab los tib los hais tias koj yuav xav mus pib dua lub neej tshiab nrog lwm leej lwm tus. Luag teb luag chaw yeej ib txhis hais hais tias yog txog hnub uas luag tsis hlub yus, luag tsis xav nrog yus nyob, luag tsis kam yuav yus, ces tso luag mus, nyias nyob nyias zoo dua. Ua cas tej lus no yuav zoo hais zoo mloog xwb es yuav tsis zoo ua, thiaj li tsis tau mus ua luag poj luag sev. Tseem niaj hnub nyob, tseem niaj hnub quaj, tseem niaj hnub tos, xav txog lub neej pog nyiaj pog thaum ub, xav txog txoj kev hlub, xav txog txoj kev npau suav ib txhiab ib txhis tau tsim hauv yus nruab siab los puag thaum me los txog rau niaj hnub no. Tham txog hais tias nkauj nraug tiam 21 no los sib tham li cas na. Ces kuv ntsib ib tug phooj ywg, nws tuaj, nws thiab kuv sau ntawv rau hauv Messenger na. Ces sau ntawv mus mus los los wb sau ntawv Hmoob, ces nws sau ntawv tuaj rau kuv, kuv teb lus rov qab rau nws, teb lus Hmoob rov qab rau nws thiab. Ces sau mus sau los, ces muaj ib zaug ces nws hais lus kaw lus tuaj rau kuv los kuv pheej sau ntawv Hmoob rov qab teb rau nws thiab xwb na. Ces ib zaug ces nws kaw lus tuaj rau kuv, nws nug kuv hais tias, es koj puas paub hais lus Hmoob? Los nug tias, o, puas tau muaj tus hlub? Yus tias, o, tsis tau muaj. No ces los nug yus tias, koj puas kam ua kuv tus hlub yog li ntawd na? No ces, o, tsam no daig lawm lauj, yus kuj tsis paub teb, yus xav tias, o, es nws nug tiag los nug dag ne, yus yuav teb tiag los teb dag ne, rau qhov twb tsis tau sib paub thiab, es yus puas kam ua nws tus hlub mas, es nws nug tiag los dag ne? No ces yus tias, yus yuav teb hais tias, o, kam kawg mas no, o, yus twb tsis tau paub nws ne, yus puas kam ua nws tus hlub? Ho yog tias yus yuav teb hais tias, o, tsis kam os no ces yus ho muab xav hais tias, o, tab sis ib tsam peb nws lam nug dag xwb ne, yus tias tsis kam no lawv tias, o, cas nws yuav saib nws tus kheej loj ua luaj li no ces lo lus no mas nyuaj tshaj plaws. Kuv nyiam koj lawm, koj puas nyiam kuv? No ces yus kuj teb lawv tias, o, nyiam kawg mas no. Ces lawv nug tias, es koj puas hlub kuv tiag mas? Es koj puas kam yuav kuv? Yog yuav kuv no koj puas kam coj kuv mus nyob rau teb chaws Amelikas tim koj mas? Cov uas nws ib nyuag laus zog los los yog cov uas nws twb ntsib ntsib hluas nkauj los poj niam los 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 yog nws twb ho muaj poj niam dua los lawm na, koj nrog cov no tham no ces lawv tham txawv lawm os. Ua li hais yus twb muaj txiv dua ib zaug los lawm tab sis ua cas yus ho tsis tham li lawv tham thiab ces koj nrog cov no tham ces lawv tham ces lawv, o, rau qhov yus tsis zoo ces yus hais kiag rau nws tias, o, ua cas es koj yuav liam ua luaj li los los yog tias kuv tsis nyiam hais tej nyuag lus koj ces koj yuav hais tej nyuag lus koj no, yus tsis zoo hais ntawd rau nws ne puas yog? Ces yus teb zoo zoo rau nws hais tias, o, kuv tsis yog hom neeg uas yuav txawj hais tej lus koj es kuv tsis paub hais tej lus koj thiab ho tsis nyiam hais tej lus koj es tsis tham txog tej lus koj. Nws tseem teb li cas tuaj rau yus, tseem teb hais tias, o, laus lawm mas yuav tsum tham tej lus no thiaj li lom zem thiaj yog sib hlub. Ces yus Kuv niam Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no. Lub sij hawm uas kuv thiab kuv tus txiv wb sib yuav los nws kuj ntev thiab kuj los laus nkoos lawm thiab ua ke, tiam sis nyuam qhuav yog ib nrab neej thiab xwb. Vim yog li ntawd no lub teb chaws Amelikas no lub sij hawm ntawd cov txiv neej mas lawv tab tom vwm vwm rau cov hluas nkauj toj siab uas nyob rau Nplog teb tej na. Ces ua noj tej ntawd los mus txog mas cov txiv neej ntawd mas lawv yeej tuaj zaum ua ib pab ib pawg mas lawv tham. Lub sij hawm ntawd tab tom lub sij hawm uas sawv daws tseem tab tom siv siv Facebook thiab siv Messenger. Lub sij hawm ntawd nws tseem tsis tau yog li zoo li tam sim no es sawv daws tham ywj siab hauv xov tooj los yog ho tham tso video tej ntawd na, tseem sib sau ntawv xwb. Ces vim yog kuv paub hais tias kuv tus txiv no nws ntxeev siab rau kuv lawm es nws mus tham hluas nkauj lawm no na, ces kuv thiaj li tab ib tug Facebook na. Kuv nrog nws tham ces tham li nws ib tug hluas nkauj na, ces tham mus tham los mas nws muaj muaj siab kawg, nws cia li vwm rau kuv li lawm na. Nyob rau hauv vaj hauv tsev xwb ces nws nkag kiag tom hoob nab xwb mas xov tooj yeej tib nrawb rau tom yus no lawm. Ces yus nyob tom no ces yus teb rau nws, thaum twg yog nws los rau tom hoob nyob no lawm los no ces nws sau ntawv rau yus kiag xwb ces nws tawm los lawm ne puas yog? Ces yus ho nkag mus rau tom hoob nab, yus paub yus tus txiv lub siab hais tias ib tug neeg los yog yus tus txiv no nws lim hiam tau npaum li cas rau yus no na. Nruj nreeb rov qab los rau yus li ces koj yeej paub hais tias o, nws nkag hoob nab xwb los nws hu rau yus, nws mus ib ruam deb ntawm yus xwb los nws yeej ib yam sau ntawv rau yus li no na. Ces xov tooj rau nws, ib yam li yus yog nws tus poj niam yus txhob txwm hu nws na, vim hais tias nws twb sau ntawv rau yus ces yus paub hais tias nws sawv lawm no na. Nws sau rau tus hluas nkauj tab sis yog yus thiab xwb, ces yus paub thiab nws sawv lawm no ces kuv txhob txwm hu mus rau nws, nws yeej tsis nug yus moo li os. Kuv txhob txwm hu mus nws tsis kam teb kuv thiab. Kuv hu nws ib ob zaug nws tsis kam teb kuv thiab, tiam sis nws yeej nrog tus hluas nkauj sau ntawv tas zaj tas zog li no na. Tias nws sawv tsees xwb nws ho nco txog nws tus hluas nkauj, nws ho sau ntaub ntawv rau nws tus hluas nkauj, nrog tus hluas nkauj tham mus mus los los. Yus yog nws tus poj niam nyob tom qab, nws twb tsis nco qab txog yus, tsis noog txog yus. Yus hu mus noog qab no los nws tseem txhob txwm tsis kam teb yus xov tooj thiab no na. Vim yog li ntawd kuv thiaj li tau mus rau hauv Facebook, thiaj li ntsib ib tug tub hluas nyob rau teb chaws Los Tsuas, nws muaj li ntawm 30 xyoo ntawd. Wb kuj ua phooj ua ywg sib tham ua nkauj ua nraug ntu qees los muaj li ntawm peb lub xyoo no. Wb tham sib tso dag hais tias vim hais tias kuv yog ib tug muaj hnub nyoog lawm nws los kuj tseem hluas thiab, es wb tham ua nkauj ua nraug ua phooj ua ywg li no, ib leeg nyob ib rab teb ib leeg nyob ib qho, ib hnub twg yog wb ho mus sib ntsib rau yus thiab. Tiam sis lub siab yeej npaj rawv hais tias ib hnub yuav mus kom sib pom sib ntsib seb ho yuav muaj tshwm sim mus li cas. Hais qhia rau kuv hais tias, vim hais tias nws pom tias kuv yog ib tug neeg siab zoo siab dawb, kuv los kuj pab nws los ntau lawm thiab. Vim yog li ntawd nws xav qhia ib qho dab tsi rau kuv txog rau ntawm kuv tus Hmoob uas kuv tau tham. Vim hais tias nws tsis xav kom kuv raug dag, nws tsis xav kom kuv poob nyiaj ntxiv rau tus Hmoob no lawm. Yog li ntawd ua rau kuv ceeb tag nrho, vim hais tias kuv tus hluas nraug no wb kuj tseem niaj hnub niaj hmo sib tham li qub, tsis muaj ib yam dab tsi nws pauv txawv txav ua rau yus paub hais tias nws muaj poj niam lawm. Nws muab xa tuaj rau kuv, ua rau kuv tu siab thiab chim siab, vim hais tias kuv los kuj muaj txoj kev tso siab rau nws thiab kuj ho siv nyiaj txiag ntau rau nws lawm thiab. Yeej vam hais tias ib hnub tom ntej no wb yuav sib ntsib yuav sib pom, siab xav nws yeej tseem hlub kuv thiab xav nrog kuv ua phooj ywg los yog ua nkauj ua nraug tib yam li qub puas tau. nyob rau teb chaws Amelikas no, kuv ho muaj ib co phooj ywg uas nyob rau tim teb chaws Nplog los yog teb chaws Los Tsuas ces peb tham xov tooj, tham lom zem kawg nkaus li. Cov phooj ywg los nug kuv hais tias, es koj nyob teb chaws Amelikas tim koj es koj puas paub hais lus Nplog thiab, yog hais lus Nplog koj puas paub na? Kuv teb rau lawv hais tias, kuv tsis paub os, rau qhov kuv tuaj loj hlob teb chaws no ces lus Hmoob kiag xwb los kuv twb tsis paub, kuv twb hais tsis meej, kuv hais tseem ua tab ua tauv xwb, kuv twb tsis paub cov lus Hmoob tag na. Es kuv ua cas paub lus Nplog mas? Yog li ntawd no koj yeej tsis paub lus Nplog tiag tiag los? Kuv hais tias, kuv tsis paub es, kuv tsis paub hais lus Nplog thiab nej hais lus Nplog rau kuv los kuv yeej tsis paub li os. Lawv luag luag lawv thiaj li hais tias, o, es peb hais lus Nplog rau koj es koj twb paub teb lus Nplog rov qab rau peb ne. Kuv tias, o, yog li ntawd no, yog li ntawd ces kuv kuj keej rau heev lawm, ces kuv twb paub lus Nplog es kuv tseem hais tias kuv tsis paub li thiab. Peb thiaj li tseem luag luag. Ces yus ib txhis hnov cov lus ntawd ces yus tsis paub lus Nplog thiab tsis tau hnov lus Nplog ces cov lus uas lawv hais los yog yus hais nrog lawv ces yus xav hais tias nws yog lus Hmoob xwb, vim hais tias yus twb yog Hmoob tib yam ces yus hais lus Hmoob xwb no na. Kuv hauj lwm rau tom hoob kas, lawv tias los, es hoob kas no twb yog lus Nplog xwb ne. Thiaj li tseem luag luag lawv hais tias, o, es kuv twb yeej ib txhis siv li ntawd na, peb lus Hmoob yeej hais li ntawd thiab xwb pob, es ua cas los koj nyiam yog lus Nplog thiab ntag? Lawv tias, yog mas. Kuv thiaj li tseem luag luag lawv tias, o, twb tsis paub thiab, yus ib txhis siv yeej hais tias yog lus Hmoob xwb no. O, koj twb keej keej hais lus Nplog kawg, peb hais lus Nplog rau koj los koj twb paub paub kawg li ne. Ua cas koj pheej hais tias koj tsis paub hais lus Nplog li mas? No mas txaus luag kawg, tham mus tham los cov lus Amelikas no coj los hais ua rau lus Hmoob xwb, vim hais tias yus nyob lub teb chaws no ces tej zaum tej yam khoom los yog tej yam lus lawv siv tsis muaj rau ntawm peb Hmoob cov lus. Ces nrog cov phooj ywg tham mas thiaj li tham lom zem kawg nkaus. Lawv thiaj li tseem hais rau kuv hais tias, o, ua cas es nyuaj mus nyuaj nees mus nees li. Kuv hais no nej yeej paub hais tias ib co lus ntawm kuv hais ntawd nws yog lus Nplog no ces ua li hais tej zaum kuv tsis paub hais tias kuv paub hais lus Nplog no tiam sis kuv twb keej keej hais lus Nplog kawg li lawm thiab. Ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws uas nej ho los koom kuv na. Tsib daim video uas kuv tau tso rau hauv Qhia Koj no, uas nej cov phooj ywg sawv daws tau tuaj pab saib pab txhawb kuv, es muaj neeg coob tuaj saib tuaj pom no ces nws yog cov no xwb. Es muaj sij hawm no los nej ho tuaj saib es kom nej thiaj li paub hais tias muaj tshwm sim mus li cas tiag no na. Ua tsaug rau lub sij hawm uas nej ho los koom kuv thiab txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej thiab na. Es peb mam li rov qab sib ntsib dua.